Kumpi Masate a lian 12. Israel-te galthawhna. Shekhem ah Rehoboam pai hi. Bang hang hiam cihleh amah kumpi a suaksak Israel mi khempeuh Shekhem ah hong pai uh hi. Nebat tapa Jeroboam in tua thu a zak ciangin, bang hang hiam cihleh kumpi Solomon kiang panin a taina Egypt ah amah om lai hi. Egypt panin hong ciah kik hi. Tua ciangin amaute in mi sawlin amah sam uh hi. Tua ciangin Jeroboam le a kikhawm khempeuhte hong pai-in Rehoboam kiangah, na pa in kote hong gimbawlin bangikpi hong suan hi. Tua ahih ciangin tu-in na pa nasep haksate le kote tungah a giklua thu haksate zangsak in. Tua hileh kote in nangma na kong sem ding uh hi, a ci uh hi. Amah in amaute kiangah, ni thum sung va kihem unla, tua ciangin kei kiangah hong pai kik un, a ci hi. Tua ahih ciangin mite paikhia uh hi. Tua ciangin kumpi Rehoboam in a pa Solomon a nuntak lai-in ama mai-ah a ding ngei khangham mite thu dongin, hih mite ka dawn nading ngaihsutna hong bangci piak ding na hi uh hiam, a ci hi. Tua ciangin amaute in ama kiangah, nangmah in tuni-in hih mite deihna bang zui inla, amaute na dawn ciangin kam hoih pau lecin, amaute pen a tawntungin nangma nasemte hi ding uh hi, a ci uh hi. Ahi hangin khanghamte in amau tungah ngaihsutna a piakte nusia-in, amah tawh a khangkhawm ama mai-ah a ding khangnote thu dong hi. Amah in amaute kiangah, na pa in kote tungah hong suat bangik zangsak in, kei tungah hong ci hih mite i dawn nading ngaihsutna hong bangci piak ding na hi uh hiam, a ci hi. Tua ciangin amah tawh a khangkhawm khangnote in ama kiangah, nang kiangah na pa in bangikpi hong puasak ahih manin kote adingin hong zangsak in hong ci hih mite kiangah hih bangin na gen ding hi. Amaute kiangah, ka khutmeno pen ka pa kawng sangin golzaw hi. Tu-in ka pa in note tungah bangik hong suat banah kong behlap lai ding hi. Ka pa in ciang tawh note hong thuhilh hi. Ahi hangin keimah in ciang ling nei tawh note kong thuhilh ding hi, na ci ding hi, a ci uh hi. Tua ahih ciangin kumpipa in ni thum ni-in ka kiangah hong pai kik un, a cih mah bangin Jeroboam le mi khempeuh a ni thum ni-in Rehoboam kiangah hong pai uh hi. Tua ciangin kumpipa in mite ngawhdawn a, khangham mite in ama tungah ngaihsutna a piakte nusia-in, khangnote ngaihsut piakna tawh kizui-in amaute kiangah thu gen a, ka pa in note tungah bangik hong suat banah keimah in kong behlap lai ding hi. Ka pa in ciang bek tawh note hong thuhilh hi. Ahi hangin keimah in ciang ling nei tawh note kong thuhilh ding hi, a ci hi. Tua bangin kumpipa in mite deihna zui lo hi. Bang hang hiam cihleh Topa in Silo khuami Ahijah tungtawnin Nebat tapa Jeroboam tungah a gensa thu a tunsak nadingin Topa in a piansak thu kiheina ahi hi. Kumpipa in amau thu a ngaih lohna Israel-te khempeuh in a muh uh ciangin mite in kumpipa dawng uh a, David sungah kote in bang ngah nei ka hi uh hiam? Jesse tapa sungah gamluah ka nei kei uh hi. Israel-te aw, na inn ciat uh ah ciah un. Rehoboam in ama ading vaihawm tawm ta hen, a ci uh hi. Tua ahih ciangin Israel-te a inn ciat uh ah kihem uh hi. Ahi hangin Rehoboam in Judah khuapite sungah a teng Israel mite a uk hi. Tua ciangin kumpi Rehoboam in aana tawh nasemte a uk Adoram Israel-te tawh a kimu dingin sawl a, ahi zongin amaute in amah suang tawh na denglum uh hi. Tua ciangin Jerusalem ah a tai dingin kumpi Rehoboam a sakol lengah a tuang dingin nawhtai hi. Tua ahih ciangin tuni dongin leilu lam Israel-te in David suante ukna lehdo uh hi. Jeroboam hong ciah kik khitna thu. Israel-te khempeuh in a zak uh ciangin amaute in mi sawlin kikhopna ah amah samsak uh a, Israel-te khempeuh tungah kumpi in amah a bawl uh hi. David suante a zui kuamah dang om lo a, Judah minam bek in a zui uh hi. Jerusalem ah Rehoboam a tun ciangin a kumpi gam a ngahkik nadingin Israel mite a sim dingin Judah minam khempeuh le Benjamin minam a kiteel galhang mi 180,000 a khawm hi. Ahi hangin Pasian mi Shemaiah tungah Pasian thu hong tung hi. Judah kumpipa Solomon tapa Rehoboam tung le Judah le Benjamin minam khempeuh tung le a om lai midang khempeuh tungah gen in. Topa in hih bangin ci hi. Note na kuanto kei ding uh a, na behte uh ahi Israel-te na do kei ding uh hi. Mi khempeuh a inn ciat uh ah ciah hen. Hih thu pen keima vaihawm ahi hi, ci hi, a ci hi. Tua ahih ciangin amaute in Topa thu ngai uh a, Topa thugen bangin inn ah a ciah kik uh hi. Jeroboam in khialhna sungah Israel mite tunpih. Tua ciangin Jeroboam in Ephraim mualtung gam sungah Shekhem khua phutin tua lai-ah tawlkhat sung a teng hi. Tua ciangin amah paikhia-in Penuel a puah hi. Tua ciangin Jeroboam in a lungsim sungah, tu-in kumpi gam pen David suante tungah kihei kik kha thei ding hi. Jerusalem a Topa biakinn ah biakna pia dingin hih mite paito le hih mite lungsim Judah kumpi Rehoboam a topa uh lamah kihei kik kha ding a, amaute in kei hong thatin Judah kumpi Rehoboam kiangah ciah kik ding uh hi, ci hi. Tua ahih ciangin kumpipa in thu kikupna khat bawl a, tua ciangin khambawngno nih bawl hi. Tua ciangin amah in mite kiangah, Jerusalem ah sauvei khop na pai khinta uh hi. Israel mite aw, Egypt leitang panin note hong paikhiatpih na pasiante uh en un, a ci hi. Amah in Bethel ah khat koihin Dan ah a dang khat a koih hi. Hihna pen khialhna khat a suak hi. Bang hang hiam cihleh mite Bethel a bia ding le Dan a bia dingin a gamla pekah va pai uh hi. Amah in mualdawnte ah zong biak nading inn lamin mite khempeuh lak panin Levi mi ahi lo mite siampi in a seh hi. Tua ciangin Jeroboam in Judah a om pawi tawh a kibangin a kha giatna a ni 15 ni-in pawi khat bawl a, biakna tau tungah biaknate a pia hi. Tua mah bangin amah in Bethel ah bawlin ama bawlsa bawngno milimte tungah biakna a pia hi. Tua ciangin amah in ama bawlsa mual tunga biakna siampite Bethel ah a koih hi. A kha giatna a ni 15 ni, ama deih kha sungin Bethel a ama bawlsa biakna tau ah amah paito hi. Amah in Israel mite adingin pawi khat kipsak a, paknamtui hal dingin biakna tau ah a paito hi.